An degalhat la Contea, non plus ren m'estona, non plus ren m'estona, es pas novèu. Chanteuse niçoise, Zine. Vous avez la pression, hein, Zine, hein. Il faut, voilà, apporter du positif dans notre matin. Miss Pantai aussi, c'est son nom, l'artiste niçoise qui rend le niçois plus accessible à tous, parce que Duerbe li parpèlas, regarja lo ciel e vese sus una paura filha, minga gauba per la sieu pietat. Perqué vai, perqué ven, de còups aut e de còups bas, totun se'n batem ben dau gregau que subla.